Ti kɛ nɛy ti ku Nuɛri accuse. Kä ku kɛn Nuɛri ku kɛn bullying. Ɛ dɔl kɛn kɛ. Ca Nuɛri joc, ca Nuɛri joc. Ya mëë lar kɛn ɣöö bikɛ nyieny kɛ kumɛ. Cikɛ ja̱ŋ nyieny kɛ na tɔ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n East Africa kɛɛliw jɛn nyieny kɛ na, jɛn nyieny kɛ Nuɛri mɔ. Duŋ ciɛ ɣöö Nuɛri bum kɛn, cikɛ dee ŋot. Ciɛ cikɛ thuɔ̱k. Tä kɔn kɛ wut kɛl mi ci ruac pan. But dee wakä lany dee cua ku lo̱k dee ciɛ cä interrupt. Kɛ ɣöö la gɔaa ni ɣöö bi raan lɔcdɛ ŋɔk ba lɛ wä loc. Wut mi yalɛ King Deng. Ram kɛl bä dun loc. Tëëkɛ wut mi a dɔl naan cɛ dieen lony puɔ̱nydɛ cɛ rɛ mi tëë tɔ̱ɔ̱cä. Cɔali Magɔɔk Gany Juc. Dɔl na mi kuël a dɔl Lɔw kiɛ dɔl ni Nuäär. Kuɛyɛ kɛ rɔ ba loc. Diɔ̱ɔ̱diɛn ɛ duŋ Taban Deng Gai. Kɛ Taban ken mɛ ben raar bi kueth. Ni mëë kua la TV mëë kua ilɛp. La latdɛ ni nyin kɛ te latdɛ kɛ Riɛk Macar. Mɛ ji̱ Taban däk ɔ a walɛ wëë lat ni history Ŋundɛŋ. Ŋäcɛ Ŋundɛŋ Taban. Kä jɛn ŋäcɛ guɛt. No. Cɛ ŋäc. Kä ta̱a̱ riak Sudani. Ɛ jɛn ci gɔ̱a̱r kä Sudan ɔ. Thil ram derɛ lat kä Sudani thil kɔ̱kiɛn. Mi tëë mi ŋɔ̱ɔ̱ŋɛ min kuäthä kɔn kɛ jɛ. Bɛ loc. Min dɔ̱diɛn, min da̱a̱ dhiecdiɛn. Ɛ duŋ wurɛ mëë ci nɛy ti cil gua̱a̱m ri mi cɔl Gɔɔk Ki̱i̱rɛc. Cɛ lɛ wä ciöt lɛ lɛ wä thiec. Garä garä lɔ. Ɛmɛ ken wä gua̱a̱ i̱ ɣöö. America amɛ. Mi ca i̱ jiök gua̱a̱r lɛ ti thi̱n mi ca i̱ jiök ci bi jiɛn. Ti mi di lɛl kɛ ŋäc yɛ mi ci wä kɛ buɔ̱m cieŋ wi̱i̱ luny jɔk ci company ci ɛ jac dee ciöl i̱ police dee yɛn. Ɛ ji̱n criminal. Guɛy ɛ thilɛ ko̱r wa tɛr kä Omaha, Nebraska. Ɛ ji̱ IO. Kɛnɛ ji̱ IG. Kɛ ji̱ Thua. Kɛ ji̱ Ro̱l Nath. Kɛ ji̱ Ciɛny. Thilɛ ko̱r wa tɛr. Wurɛ mɛ bee bɛ lar ɣöö lar ni Nuäärä malɛ. Kiɛ ja̱ŋ ɛmɔ mɛ te kä IO. Ba ben jiökni yɛ malɛ cɛ ben kä New York. Kɛn tɔ̱tɔ̱ bä loc tɔ̱ bä wä rɛy ruacdä ŋäc yɛn a bä thilɛ music ɛn dee jiök thank you, thank you. Mi nhiam King Deng kä te wec Dɛŋ. Ɛ kɔn Nuääri. Ji̱n ɛ ji̱ Nuäär, cän dämɛ caliny, kän ɛ ɣän Nuäär, ci ŋä dämɛ caliny. Di ŋä caliny kɛ mi cä dui̱r, mi ci rɔw lot. Kɛ ɣän bäkɛ käpɛ cɛk, kɛ ɣöö wa̱a̱ kɛ wä. Pan ci ruac, ba thilɛ mi jiäk ci lar. Min kua wula luek kɛ di kulɛ luek. Kɛ TV mɛ biɛ jek. Ba jek kä ji̱, ba sɛn kä ji̱, ɛ ram mi friend du bɛ sɛni biɛ jek. Buay Rol Nyaŋ. Cɛ lar ɣöö yɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ te ro̱l buny tɔ̱. Buay Rol Nyaŋ dee pay nɛ di̱i̱t ëëdan la̱t cɛ rɔɔd nyɔk. Ɛn täämɛ la ɣöö nɛnɛ cɛ gaat ti bar rɔɔdiɛn kɛ buɔth kä Gambɛlɛ. Ti ci nyuur duel gɔ̱rä kä thil la̱t jek raan ɛ. Ci kɛn wul ɣöö wä raan rɔɔd ɛ go̱o̱r ɣöö dɔ̱ŋ mi cɛ rɔɔd wä jek gram ni kɛ da̱ŋ dhieec cɛ nyin ɛ kɔak dee bɛ lät la ta̱cɛ. Mi ken ɛ lar wëë dee jɛ dee kɛ wä kɛp. Cɛ lar ɛn cien dee tɛɛ riɛk kɛ ɣöö jɛn wëë moc ni na riɛk gaat ɛ tɔ̱w. Jiɛn kɛn kun manikiɛn kiɛ dɔ̱ŋ te maran tëë ni wi̱c gua̱a̱th däk na thi̱n. Kɛ ɣöö cɛ nyuur duel gɔ̱rä kä thilɛ la̱t mi jekɛ. Cɛ wä dee ŋuäni ɣöö dee bɛ lɛl la ta̱cɛ. Cɛ rɔ bar dɔɔr rɛy pa̱a̱m mi naan kä cɛr kolä. Luni ɣöö nɛnɛ cɛ wä tɛk kɛ da̱a̱pdɛ. Wa̱a̱ i̱ wëë kä käp. Kä thilɛ mi dhan. Mär käth te rui̱mdɛ ɛ duŋ nɛɛni la cɔal i̱ Janjaweed. Darfur. Ɛ jɛn gua̱a̱th derɛ gaat wä käth thi̱n dɔɔr. Ji̱n ŋäc ji̱ la na ka̱pkɛ mëëdan ɛ ka̱pkɛ ji̱ bi̱i̱ raar nööŋɛ ji̱ dɔɔr gua̱a̱th in a ben dɔɔr thi̱n. Ka̱pkɛ ji̱ dhɔrun dhɔr guur kɛnɛ muɔɔr jɛn gua̱a̱th ka̱pkɛ ji̱ thi̱n. Buay Rol Nyaŋ mi askiri. Mi general mi ca juɔc dɔɔr ɛ Kiir mi yi guɔ̱rkɛ luel. Ɛ rɔɔdɛ bar ɛ la muɔthin. Ɛ walɛ dee buɔ̱mdɛ wä jek kɛ gaat jiɛn kɛn kä Gambɛlɛ ti wä go̱o̱r rɔɔdiɛn mi cam kɛnɛ dɔɔr. Ti wec dɛm. Kuäk kɛ lo̱k käp ɛ la gaat nukä. Ɛ käp i̱ yɛ käp ja̱a̱ni. Mɛ käp kɛn a jäl mi ca ji̱ jek rɛy duɔ̱ɔ̱p ba ji̱ käp. Mi ka̱n i̱ näk ba ji̱ naŋ ba ji̱ kööt ba ji̱ wä la gua̱a̱k ba ji̱ la̱th thi̱n ba ji̱ muny mac. Ci wä li̱w ca gua̱a̱r nu ŋäc ci muɔɔri. Ɛ jɛ lan dee lat puɔ̱nyni ɛ Buay Rol Nyaŋ. Mi dee rɛl lat ɛnɔmɔ. A ca loc kä ɣöö wëë na käp gua̱nh ti ci raar rɔɔdɛ la̱ny thi̱n dee rɔ wä jek mi cam ɛ thi̱n. Dee wä kä Mayɔm dee gaat Mayɔm dee kä mör käp wee käp ɛmɔ. Kɛ ɣöö jɛn dhɔr in dieth kɛ yɛ thi̱n. Mi dee nhɔk ni ji̱ Mayɔm. Dee ji̱ Mayɔm mi jiök i̱ yieth min ci lat i̱ mi gɔaa wä käp kɛ dupni. Käp kɛ tin te rɛy tɔ̱rɔ tin te rɛy tɔrɔk. Kä jɛ lap käp kɛ tin jäl ti la wä nath wä pɛc kɛ ti käp kɛ. Ca dee nhɔk dee yɔ̱n i̱ puɔ̱nyni mac. Buay Rol Nyaŋ cɛ mi bumbum cɛ lät. Cieŋ ëëdan ëë wan nɛ wut yal pär jiö tɔ̱a̱ŋ kɛnɛ wut la cɔl i̱ Biɛl Gɔnɛr. Ɛ jɛn Buay Rol Nyaŋ jɛn naŋ yio̱w. Ca moc kɛ yio̱w kä Nairobi. Ɛ gat i̱ kumɛ cɛ kɛ naŋ. Kɛ ji̱ Darfur kɛn ji̱ kumɛ kɛ kɛl. Darfur kɛn ji̱ kumɛ kɛ kɛl. Ci Buay Rol Nyaŋ cɛ yio̱w naŋ ɛ gua̱a̱k kuëë na kuëë gal wä ka̱p thi̱n ɛ tämɛ. Ci Darfur lun wee ci kɛn wä jiɛɛn. Ci Lol Nyakiɛɛr cɛ location cɛ jak cɛ thök duɔ̱ɔ̱p in jäl kɛ na mi bi wä na. Ca gat i̱ ben nyuur kɛ dup. Darfur. Ca nɛy di ŋuan näk. Kɛn kuɔt da̱ŋ rɛw ti pär ji̱ tɔ̱a̱ŋ i̱ ci to̱r i̱ ko̱r wal. Kɛ Biɛl Gɔnɛr i̱ ci to̱r i̱ ko̱r wal. Kɛn wä thuɔ̱ny piny kɛn kɛ näk. Gaat kääpä ti. Kɛ gaat pär ji̱ tɔ̱a̱ŋ kɛnɛ gaat wut mi la cɔl i̱ Biɛl Gɔnɛr. Kuëë kɛ lɛ wä lɛ ŋu ɛ wee ɛ gua̱nikiɛn ɛ. Te wec dɛŋ. La ba liɛŋɛ kä la ba guɛcɛ. Kualɛ te riɛk ɛn kɛ ji̱ kiɛ ta̱a̱ riɛk kɛ Nuɛɛrä kä Bentiu. Kiɛ ta̱a̱ riɛk kɛ kumɛ Darfur. Kiɛ ta̱a̱ riɛk kɛ kumɛ Southern Sudan. Kiɛ ta̱a̱ riɛk kɛ Nuɛɛri. Mi ca näk puɔ̱nyni Buay Rol Nyaŋ. A jɛ ram mi kɔrɔ luäŋ ni kɛ näk a sili a dil kidɛ. Jɛ ram mi di näk. Riet in ku lar nɛnɛ ji̱ IO i̱ lo̱k kɛ ram mi nyieny kɛ na. I̱ kɛ ɣöö cɛ kɔn nyieny kɛ. Kɔn ci nɛy ram mi tɛɛr i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ in tɛɛr kɛ ca dee jiök nɛnɛ cu rɔɔdu mɛ nɛy. Dee jiök mɛn rɔ nɛy. Ram mi nyieny ni jɛn kɛ ɣaal da̱a̱ wi̱c ciɛ mɛ nyieny kul da̱ŋ ji̱ Bentiu tɛc ji̱ Bentiu ɔ. Ala ɣɔk. Ci nɛy dee nhɔk. Buay Rol Nyaŋ cɛ na thuk kä Upper Nile. Kä Rɛŋ kɛnɛ Maluth kɛ Malakal. Cikɛ na thuk näk thi̱n. Ni kɛ 2013, ni kɛ 14, ni kɛ 15, ni kɛ 16, ni kɛ 17. Lɛ lɔw jiɛn ɣɔɔkiɛn ni lɔkä ba ɣɔk ben kɔakä Makal. Bia kɛ jiö bia kɛ cuar dɔl bia kui̱c yɔc ci na cop bia ɣɔk dhum bia kɛ duec bia tha̱a̱ŋ diɛn näk. Ci na ruac kɛ jɛ Buay Rol Nyaŋ kɛ ɣöö ɛ wut Bentiu. Ruac na kɛ jɛ kɛ ɣöö tëë cɛ la̱r i̱ Nuɛɛrä kɛ ti jiäk cikɛ ti gɔw. Ciɛ ti dee raan la̱t. Dhɔrun kä cɔl i̱ Nuɛɛr cikɛ dee la̱t. Cɛ dee tuɔɔk. Duŋ tëëkɛ ram mi liŋ a thuɔ̱k. Tëë ram mi liŋ a thuɔ̱k Buay Rol Nyaŋ di näk. Kɛ ɣöö gaat ɛ tɔ̱ cɛ kɛ wä näk ɛ täämɛ dɔɔr. Ca gua̱thkiɛn mi ŋa̱c gua̱th ci wä ria̱r thi̱n. Kä bar kɛn rɔɔdiɛn rɛɛk ni kä city Gambɛlɛ wä kɛn go̱o̱ri rɔɔdiɛn gramni da̱a̱pni. Dɔ̱ŋ bi raar niɛn kɛ bäŋ kɔak. Dɔ̱ŋ di turuɔdɛ di riɛ youth di riɛ tok kam larɛ kɛnɛ Yi̱täŋ kam Yi̱täŋ kɛnɛ Gambɛlɛ. Mɛmɛ dee ŋɔaŋ dee nyin ku dɔ̱ŋ dee rɔɔdiɛn pet. Di min guuri kɛnɛ min dɔ̱ŋ ba cam amuɔɔr kɛn guur mi ŋot kɛ teekä. Dee riɛ jek dee riɛ kam kɛ di min di rɔm rɔ bä kä Gambɛlɛ dee riɛ jek bä. Cɛ wä lo̱k cɛ wä kuarä gaat kɛ Darfuri kɛnɛ yio̱w. Kɛnɛ wut yɔl i̱ Buay Kandɔɔŋ. Kɛ Darfuriɛn ca kööni gaat ca kɛ naŋ. Ni ɛ jɛn derɛ ŋa̱c yɛ dec. Ni mëëdan ɛ ka̱pä yɛn dec amɛ la yɛ bɛ dɛ ŋuɔ̱c kɛ guɔ̱ɔ̱th place bia nyuur thi̱n. Ba kulɛ wä dec amɛ ri naŋ kä wanɛ mɛ naŋ kä Panyudɛ. Ey. Naŋ kä di̱mä. Naŋ kä piny calɛ. Inɔnɔ ɛ kä lip kä Iteŋ. Ca kua kap ni yɛ ru ba wä jak ni ji̱ ja̱ŋ mac ɛn. Kui̱ ji̱n yɛ ɣöö di tɔɔc bi cok gɛr. Kui̱ ji̱n yɛ ɣöö di ri duee cuŋä duee jɛ la duee kɛ mac cuŋä. Kui̱ ji̱n yɛ ɣöö te ŋuudi kui̱ ji̱ thabaak. Kui̱ ji̱ ɣöö kap ɛ köl ba kap ni ji̱ mac ji̱ ja̱ŋ. Ɛ jɛn daa ko̱r in dee buay rɔl nyaŋ dee wä tɛɛr ko̱r. Min dee wä joc ja̱ŋ. Ni ji̱ kɔn puɔ̱c jɔ ciɛ ma la kɔn mi jiääk la kɔn a support. Aŋa thil watdɔ ro̱l buny. Ji̱ ben tiɛw diaal cikɛ ben ka ro̱l buny. Ka ŋä lar ɛmɛ naan cɛ thiaŋ. Ka duel gɔrä Gambɛlɛ cikɛ thiaŋ. Ka duel gɔrä Adith cikɛ thiaŋ. Dee yɛn wä nhɔk ni ɣöö wä buay rɔl nyaaŋ wëë gaat wëë kä käp gua̱n wä kɛn göör rɔɔdiɛn kuän thi̱n. Ɛ dee yɛn ɛ support. Ɛ ji̱n ɛ di tɛɛr riɛk mi a buay rɔl nyaaŋ näk. Buay rɔl nyaaŋ thil ram mi näŋ ɛ jɛl ɛ täämɛ dee go̱o̱r dee jɛl näk. Kɛ ɣöö min yɛ pal mi cɛ ciɛ mi thok. Ciɛ mi la lat ɛ gat wec. I̱ wëë gaat käp dɔɔr gua̱a̱th thil ciɛ man thi̱n. Kä cikɛ wäkɛ jɛ wäkɛ ni wädiɛn. Duŋ lɛl kɛ naŋ jɛn cikɛ rɔ kulɛ wä bar te rɛɛdɛ cɛ wä kulɛ guɔ̱ɔ̱r yɛ kä jiɔc kä gua̱a̱th i̱ ci kɔn ɛ thany ɛ wä bi kɔn wä thi̱n bia can ɛ wä. Ciɛ dee kul dee cuɔ̱ŋ. An dee jiök ni ji̱ thank you wän luɔc ni rietdu. Cuŋä cu riet i̱ nyɔk ɛ luɔc kɛ duŋ buay rɔl nyak nyɔk ɛ luɔc kɛ luɔc kä mi dɔ̱ŋ. Luɔc ɛ kɛ luɔc mi dɔ̱ŋ kɛ käp nath dhorikiɛn ciɛ nɛn. Ɛn i̱ bööt kɛl di̱ŋ ŋäc yɛ mä walɛ cɛ ria̱r mä gaatdɛ kɛl. Kä gul gɔw ni yɛn. Kɛ ɣöö waran käp kun ŋuan. Ɛ talimat kä gɛrɛr ɛmɛ ci ben kä ɣöö ba gaat ba thol. Gaat ti ca thol kɛ ti jäl kɛ ja̱l yɛn dee kɛ ɣöö kolɛk bɛ kɛ ɣöö naŋ kɛ decdɛ. Kä payɛ kua̱r da̱ŋ rɛw rubäm buɔ̱m payɛ kɛ näk gua̱a̱mɛ kɛ ji̱ Darfur. Wuni la ba mi̱er ɛ Nuääri nɛmɛ jɛn i̱ yi̱c cɛ yɛ rɛy dɔaar. Kööli yɛn mi jiääk li yɛn a nhiac thi̱n. I̱ yɔɔk kuɛ wä luny jɔk kɔkɔn bi na wi̱cdiɛn min käp a wuu cɛ dueeri cɛ dueeri di kä ŋäc kɔn luɔtdɛ. Buay rɔl nyaŋ mi lät jɛ mama ŋäc jɛ. Laarɛ jɛ ɣöö gaat ji̱ keny bäkɛ wä ko̱lɛ. Bakɛ wä moc kɛ mec bä wä naŋ ko̱r gua̱a̱k wa ko̱r thi̱n ɔ. Mi wä nyieny ni ɣän kɛ IG bä wä nyieny kɛ IG. Mi wä nyieny ni ɣän kɛ IO bä wä nyieny kɛ IO. Cä dec ku thuŋ jek. Guic yɛ bay rɔl nyaŋ dee päl ɛ gua̱n ni gan. Ya te wɛy dɛŋ. Wuni yɛn kɛ yɛn wuni dit wuni. Raan jɛn raan la rɔɔda rial la kä kɛ min guic yɛ bɛ lat. Nɛ mɛ cä lo̱k ni kɛ gua̱a̱dɛ. Ni kɛ gua̱a̱dɛ. Buay rɔl nyaŋ mi cɛ rɔɔdɛ loc Kiir la ga̱a̱dɛ thol lɔɔk kä Jubɛ kɛnɛ Bentiu kɛ rɛy Equatoria kɛ Upper Nile kɛ Uganda kɛ Kenya. Gaat kɔ ciɛ gaat diɛ wä thul dɔɔr. A garar mi a garar ɛ dan a yɔr kɛ piny bakɛ mi thul wi̱c. Thuk ti̱ny ni bakɛ bɛ luny ɛ kua̱r wec. Ciɛ mëë luny ni kɛ yiëë kɛ ciɛ thɛk. Bakɛ bɛ luny thi̱n. Cɛ duŋ buay rɔl nyaŋ cɛ lo̱k. Cu riet i̱ nyɔk kɛ luɔc kɛ jɛ luɔc jɛ kɛ mi dɔ̱diɛn. Thank you. Mi rɛwdɛ. Ɛ duŋ wut mi cɔl i̱ Magɔɔk Gany Juc. Magɔɔk Gany. Ti lat kɛ dɔɔr cikɛ nɛn. Mi kuac lɛ nɛn ji̱n ci rɔ lony. Riɛw jɛ ɛn te ni tik ɛ du lɛ du. Ku tok la dɔl. Ɛŋu kul dɔl? Dɔl ni duŋ Aköbɛ kɛnɛ rɛy lɔkä. Ciɛ ma bi yio. Magɔɔk Gany, Magɔɔk Gany Juc. Magɔɔk Gany run diaal. Ciɛ jɛn. Magɔɔk Gany run diaal. Bi lar mi a guamɛ. Mi dɔl lɔw, dɔl ni rɔ. Right now and right here. Mi dɔl ni lɔw wi̱c a lɔw däk. Ci dɔl ni lɔw dɔl ni rɔɔdu. Ko̱mi ji̱ lɔ a pic. A cäŋ ti kui̱ kumɛ mi ci lɔw dak kɛ dak naan. Ci tok dee dɔl. Mi ti mi nhɔk i̱ lɔŋ ti mi la kam kɛ ji̱. IG, SPLM. I̱ te kɔn thi̱n kɛ ji̱n ŋa̱c ji̱ gɔaa. Mi ji̱ ram te guamɛ mi ji̱n friend wut mi la cɔl i̱ Magɔɔk. Magany tu Gɔɔk run dial Magɔɔk. Gany juc. Deri yɛ jäkä ni mɛ. Comrade Gɔɔk. Can tekɛ kɛ puɔtdɛ. Bä kulɛ wäkä tin kɔn. Kɛ puɔtdɛ mëë ca na ben juɔc raar thi̱n Jalap. Ti te Jalap run di thi̱n. Kä cieŋ ɛ ca jiäk ba Jalap bä ba joc kä kɔn yɛ kɔn joc raar thi̱n. Cɛ kɔn mɛ nyɔk joc raar. Tëë rundan ni thi̱n. Cieŋ ɛ canɛ rɔ nyɔk kac thi̱n. Canɛ joc raar mɛn walɛ känɛ rɔ nyɔk luny kɛ pörɛ. Mɛn juac kɛ lɔw ci dun yɛn nyuɛn. Cieŋ ca kɛ juɔc rɛy lɔɔkä ci ko̱r cop ni ka köpɛ ci nyuɛn. Ci Jalap jiɛn ni kä Katum. Cɛ rɛt rɛy buɔɔr naan kɛɛliw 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 cɛ rɛt cɛ rɛt cɛ rɛt cɛ ben guut, cɛ ben guut ni, cɛ ben guut ni kä ŋäri. Cɛ ben guut ni piny calɛ. Ɛŋu kan kɔn dɔl ɔ buɔ̱ny? Kä mɛ go̱o̱r kɛn ko̱r mi lɛl kɛ rɔɔdiɛn bar. A jɛn ɣöö wut mi ji̱ duɔ̱ɔ̱r tiam biɛ gua̱th bi wä kɛ jɔk jak biɛ gua̱th. Amäni ɣöö ci cop gua̱a̱m bi rɔ wä sɛtɛn. Mi ci ko̱o̱r cop gua̱a̱m bi rɔ wä lo̱k thi̱n bi rɔ wä kap cop. Bi ko̱r pua̱t. Ma gat gua̱l in duuni. Irun. Mi ku rɔɔdu thuɔ̱k ker inɔ ci rɔ cɔl ma thiaŋ a nyɔɔr ca pali. La lo̱k ni mi ci tuɔɔk ji̱ ɣa̱c ɣöö bi kɛc raar. Bi kueth kɛ kɛn yatkɛ. Ji̱ lar mi a gua̱a̱ma. Min cop kɛ ko̱r. A bɛ rɛy lɔɔkä bɛ lɛ bɛ cop kä Akobo. Bä lar i̱ walɛ mi ji̱ lɔ a liŋä. Bi lɔw tin ŋäc ɣöö nɛnɛ riɛk ɛmɛ tuɔɔk ɛ di. Bi kɛn ɛ liŋ kä ba lar i̱ mi la ruac ikɛ. Ŋundɛŋ cɛ lar ɣöö nɛnɛ wec i̱ ci ja̱a̱ŋ ɛ käp. Kuec kɛ ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ tekni ja̱a̱ŋ i̱ wec käp ɛ wec ŋu. Ni wal ni gua̱th kɛ tëë lat ɛ ŋɔak thi̱n. Puɔ̱ny wet inan ku la puɔ̱ny wet. Warɛgɛ la ka rɔm kɛ tet ti jälɛ kɛ mi cɛ i̱ wa̱a̱ cop bɛ na jiök ŋuɔ̱n ɛ warɛgɛ bɛ kɛ la̱th ba jiök ŋu bɛ wee tëëkɛ lua̱t ɛ wec ɛmɛ. Wath. Wath tëëkɛ lua̱t. Ko wa̱a̱t. Ɛ thok Jalamni. Wath. Ɛ thok Nuäärä mi cak Ŋundɛŋ cɔalɛ wath. Iyɔ mi cɛ waat mi cɛ bɛl bɛ warɛgɛ ka̱m raar ba nyɔk rum mi rɔm mi ka̱r rum. Cɛ diit ki̱i̱t ɣöö nɛnɛ mɛ lat kɛ yɛ mɔ cɛ bi rɛn i̱ bɛ mär thaar biikä i̱ bɛ wä to̱o̱m yɛ mär Kuɔth. Jɛn mi gaak yɛn ɛ lar yɛn ɛ kän wec thia̱a̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ. A gaak yɛn ɛ, yɛn ɛ thilɛ ja̱a̱ŋ. Ciök wä kɛt kɛ dit. Mi lat kɛ jɛ mɔ cɛ bi rɛn. Bɛ mär thaar biikä bɛ wä to̱o̱m yɛ mär Kuɔth. Gat i̱ ca joc nikɛ. Ɛmɛ cɛ lar Ŋundɛŋ puɔ̱nydɛ. Cuarɛ ŋä gak wuni. Köl a na jiök ɛ wä gak wec yɛ thia̱ŋ kɛ ja̱ŋ gar ci wec thia̱ŋ ɛ luat gar yi wec thia̱ŋ kɛ ja̱ŋ. Wec thia̱ŋ ɛ luat. A wä yɔ̱ŋ ŋu lat dämɔ gar ŋu lat yɔ̱ŋ ɛmɔ. Cu gat in käth guäth thilɛ ya duec cua wi̱r yet ɛ. Ca jiök ŋu lat dämɔ yɔ̱ŋ. Cɛ wä wec yɛ thia̱ŋ kɛ ja̱ŋ. Ca jiök woc rɔɔdu ji̱n ci ku yɔ̱ŋ thil mi ŋäci. Cuɛ wakä dit ni nhiamdiɛn yɛ gua̱mɔ. Cuɛ wu jiök ɣöö yɛn mɛ lat kä jɛ mɔ cɛ bi rɛn bɛ mɛ rɛn thaar biikä mɛ bɛ wä to̱o̱m yɛ mär Kuɔth. Ɛ jɛn in joc gat di walɛ min wä gat di kɛ jɛ kɛ jɔk jɔk lɛ kɛn a käp piny bi rom. Ba kɛ näk kɛn ja̱a̱ŋ ba nyɔk bi kɛn nyɔk gua̱th jɔk mɛ mi ci na cop ɛ köpɛ. Min kualɛ lar i̱ jɛn ɛ ɛn i̱ ciɛ wä ŋa̱c ɛ te mi ci na ku cop kä biël kɛy. Ci la diaal ci guut. Kur mi gat i̱ jɛ ka̱p gat in täämɛ rɛy wec. Kɛ ɣöö gat i̱ ka rɔɔn. Ni ɛ gua̱nan. Thil gua̱c i̱ wuthi. Ka rɔɔn ni ɛ gua̱nan ca jiɛn mi pa̱ny meen ɛ kɛn ca naŋ kui̱ kɛ. Wä kɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. Bi ko̱r thuɔ̱k kä biɛl kɛy. Ca ko̱r dɔ̱diɛn ca bi nyɔk ɛ tëër ko̱r thilɛ ja̱ŋ bi loc jɔk. Bi ko̱r thuɔ̱k. Ba lat ni pi̱th. Mi wakä lo̱ŋ ɛ juc. Ɛ bɛ lar ɛ ɣöö ba kɛ ku ri̱i̱t ɛ gua̱a̱mɛ. Thilɛ ja̱ŋ bi cuɔ̱ŋ. Amäni mɛ bi na cop ɔ ni kä Jubɛ. Thil ram bi cuɔ̱ŋ. Thil ram, thilɛ ja̱ŋ bi jɔk dee liec. Ba kɛ näk. Ciɛ mi lɛ rɛc ɛ bak. Kä ci rɔ bi nyɔk kɛ luny jɔk rɛy Nuäärä. Kä thuk duël ɛ da̱ŋ ŋuan rɛy Bentiu, rɛy Gawäär, rɛy Lɔkä, rɛy Jikäny. Ci rɔ bi nyɔk luny thi̱n. Ɛ jɛn dee la̱r in ɛmɔ gat i̱ ci duundiɛn ɛ dual mi bar kɛ rɔɔdiɛn. Tëë nɛy te mi di̱t di̱t ciɛ ti kɔn dee rɔɔdiɛn bar. Dee kɛn kui̱ kɛl pök. Ɛ jɛn ɛmɛ kualɛ la̱r jɛ ji̱ kɛ ɣöö cu to̱k nyɔk kɛ do̱l. Lɔw ken kɛ dual. Lɔw ken kɛ dual. Ɛ jɛn mëë ca lar Ŋundɛŋ i̱ ci wec thia̱a̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ cua kulɛ gak kɛ yɔ̱ŋ cu ti kui̱ci cu ka lat di. Wi̱c bi̱i̱ kɛ mi raan cɛ kɛn diaal lat ɛ ɣöö mɛn ja̱a̱ŋ bi kɛn wä cok ni thi̱n ëë ci ja̱a̱ŋ wä cok ni thi̱n cieŋ ëëdan. Cɛ lat. Kä ɣöö waat lɔaatkɛ cikɛ bi ŋuɔk lat bɛ te thi̱n nɛɛthɛ dee. Mi dɔl ni tok. Ci dɔl ni lɔw dɔl ni rɔ kɛ ɣöö ci thil gua̱a̱th rɛy Lɔkä. A cieŋ ɛ kɛl mi ni̱n ɛ rɛy Lɔkä ciɛ bi jek. Ciɛ gat Lɔkä ti kɔn in jäl kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ci raan mɛ nɛn ɛ la wä dee tok dɔl. Duunɛ te kä pa̱a̱tdɛ dɛ mɛ tëë thi̱n. Pa̱a̱tdɛ mɛ tëë thi̱n tɛɛrɛ ni ko̱rɛ cɛ li̱w, cɛ li̱w, cɛ tëk, cɛ tëk. Di̱i̱t ɛ bɛ nyuɔth kä TV dɔl tɔk. A ci bieyni wä ka̱m raar puɔ̱nydu kul dɔl ŋu. Ŋu nhɔkä kä da̱k Lɔkä. Mi nhɔkä da̱k Lɔkä di̱t ŋu. A cäŋ nɛɛn ɛ gat mi tɔt ɛ täämɛ dee ji̱ la̱r mi bɛc bɛc mi dee dɛɛt puɔ̱nydu. Please. Ma gɔɔk ga̱a̱ny run diaal. Ma kä mɛn ji̱n wut mi dhok dhok mi di̱i̱t mi. Mi ji̱n wut Lɔkä pi̱c. Kä dee dɔ̱ŋ ŋa̱c i̱ ɣöö tekɛ raan. Cia wut kɔc ji̱n wut lɔrä. Wut mi dɔl ciɛ mani. Kɛ mi näk gaat kä näk mɛn kä cuɛ thiec. Di tok dɔl pi̱c mi ji̱n wut Lɔkä. Cäŋ ɛ dueny Lɔkä yiëë duany ni dee ya näk rɛy Lɔkä dee tok dɔl di cɛ ku gɔaa lɔŋ ɣöö ci Lɔkä cɛ da̱k. I'm sorry. Ma gɔɔk gany, ma gɔɔk gany run diaal, sorry. Kɛ ɣöö cä duɔl lo̱k kä ji̱ la gua̱c ji̱n i̱ ciötdu cä rɛm mi ken kɔn kɔn te kɛɛl. Sorry. But ci dɔl ɔlɔw. Dɔ̱ŋ ci wi̱i̱du kac duɔ̱ɔ̱r. Dɔ̱ŋ tëë duun mi dɔ̱ŋ mi ci kac wi̱i̱du mɛ dɔl lumɔ. Ci duŋ Lɔkä. A thank you wä jɛn dee lar inɔ. Yɛn nɛy ti cie guic ti mi te raan a ji̱n friend wut mi la cɔl i̱ gɔɔk. Käm ni jek ni kɛ jɛ a jekɛ. Ɛn rɛt cu bä wä kä min diɔ̱ɔ̱diɛn. Taban Deng Gai. Ɛn rɛt col mi rɛc inɔ. Kɛ cia bath lɔcdun cɛ buɔ̱r piny kɛ gör yio̱o̱ni bä mi̱th bä ti̱i̱l bä ni ric. Yio̱w ti kual kɛ kɛnɛ yio̱w ti jiäkɛ kɛ ɣöö nakä naath. Ɛn ka̱n mɛ nɛn ni mëë kua video mɛ kua ɛ lat kua jɛ tok kɛ ɣöö bi na wä kä video ka̱n mɛ nɛn bi raar bi rɛc. Nyin bi tëë la lat i̱ la lat ni kamdun in Riɛk Macar kɛ dee Riɛk Macar li̱w dee ri kuäär ku lɔc jek. Today ci ku bi raar pan ŋäcɛ ci bi raar la wä ci bi raar kɛ General Nuer. Ci ku bi raar kɛ wi̱i̱ cɔl i̱ ciöt wi̱i̱ni. Kɔn ji̱ Nathir di nɛ cɔl i̱ majrimin. Taban kɔn di nɛ cɔl i̱ majrimin. Kumɛ go̱r yɛ dhɔrä. Ɛ kɔn la caar ɛ jal kɛ kä kɔn la kuän ɛ cam kɛ tɔ. Kä kɔn la politician ni tëë lar ɛ wä bi nɛ kac raar Nathir bäkɛ jalap Nathir bi nɛ yɔn mac. Ɛ kɔn tëë lar ɛ Majuk ci nɛy bi ba̱ny piny cäŋ yara bar yɛn ja̱a̱ŋ diaal kulu bi nɛy ka̱m ni raar ɛ rɛy kɔk mi yara tɛt piny thi̱n bi nɛy ka̱m ni raar. Di nɛy cɔl mujrimin. Mi cɔal ji̱ Taban Dɛŋ ɛ Dɛŋä kä Bentiu. Ciöt guur mi riɛk gɔ̱rä kɔm min piny gɔmɛ ben liŋ. Cɔal guur di kä Bentiu. Ma ji̱ la mujrim, ita harami first, number one harami. Mëë ci wä SPLA ci ŋu lɛl. Macdu mëë ciɛ käp wä dhal dhal ciɛ yɔ̱a̱r rɛk ŋu. Rɛk ɛ ciɛ yɔ̱a̱r thi̱n, rɛk ɛ diɛn, mi riɛk gɔ̱a̱r piny gua̱a̱m bä ben ɛn. Rɛk ŋu, mëë ciɛ yɔ̱a̱r thi̱n. Kä SPLM. Ci ku yɔ̱ŋ kɛ lia̱a̱ Riek Machar la lat ni ciaŋ ba Riek Machar ba näk, ci Riek Machar nyan nhiamdu. Kä ci Kiir lo̱k. Ja̱a̱ŋ diaal dhaar ci kɛn lo̱k kɛ ɣöö cɔal kɛ ji̱ mujrim ɛ kɛn. Kɛ ɣöö ji̱n mujrim mi cär mi gua̱l luɔm mi neek nath. Di ji̱ Nathir di kɛ cɔl mujrimin. Ji̱n wasakɛ SPLA. Ji̱n ŋa? A ji̱n wasakɛ. But bita SPLA la duany kɛ ciet. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n Taban. Di nɛ cɔl kɔn ji̱ Nathir mujrimin. Ɛn ɣöö bɛ tekɛ SPLA today. Mi ba bɛɛr ɛ cuŋ alam Junub Sudan ɛ Nathir. Yes or no? Ɛ Nathir. Ɛ kɔn tëë tuk da̱a̱ bi na kac raar bi na wä ba mi cɔl i̱ Nyanya Two ba nyɔk puɔ̱ɔ̱m mi Nyanya One nyi fail. Mëë ca Nyanya Two mëë a ben jɔɔc raar kä Bilpam kɛ 1983. Ci nɛy nyɔk resist, ci nɛy lar ci nɛy bi kac raar kɔn diaal, nɛy di ci kac raar rɔɔ kä ku wä kɛ kɔn col kɛnɛ Ga̱a̱c Tut. Kɔn nɛy di ken kap mi ci bakɛ duɔth kä SPLA. Ɛn ci nɛy duɔth thi̱n. Ci nɛy 104, 105, Tiger, Jamus, ci nɛy form. Ɛ jɛn dee jɛ kul nyieny kɛ jɛ lamni. Ji̱n ci ŋu lɛl. Ni mi ji̱n ɛ lak lak kɛ SPLA gɔny ni na. Tëë mac mi ci jɔt. Ni ɛ wee ba i̱ cɔl la rac mëë ran cɔl ji̱ la rac kɛ ŋu ɛ wee ji̱n gua̱n luɔm. Gɔny ni na ŋak jiäkɛ bɛ kac raar bɛ wä kä Nyanya Two. Ayo ŋak a bɛ kumɛ bɛ däk ni ɛ dämɛ. Ba raan kä ba raan yiɛn kɛ mi kuec kɛ tharɛ. Kä ca luk. Ji̱n Taban lɛ jal lɛ dɔ. Yio̱w tëë luäk kɛ na raar ɛ nɛy ti bo̱o̱r tëë la nöŋ kɛ Gäräŋ ji̱ la ka kääpɔ kä ji̱n guikɛ tɔ̱w ɔ. Da̱a̱ bɛ tɛt kɛ piny. A ji̱n ŋäc gua̱a̱r ɔ gua̱a̱r la yio̱w waŋ ŋun thi̱n ŋäc ji̱n. A ji̱n kɔn tëë dhɔ kɛ apartment kä Kinyɛ. A ji̱n köp kɛ thurbil ni cɔl i̱ matatu kä Kinyɛ. Kä te na dɔ. Taban ji̱n ŋa di ji̱ Nathir cɔl kɛ mujrimin. What the motherfuck? Ji̱ Nathir dir kɛ cɔl mujrimin. Ɛ kɛn la lo̱c kumɛ tɔ mɛni walɛ. Ɛ kɛn la lo̱c kumɛ tɔ mɛni walɛ. Mëë bä Gäräŋ raar bɛ kɛ ben jek kä Bilpam kɛ 85%. 85% kä Bilpam. Kɛ ji̱ Nathir. Kɛ nɛy diaal kuriwdiɛn kuk lɛ ben bi raar. Kɛ jɛn tɔt ëëdan ëë juɔc kɛ Nyanya Two kɛ 83. A jɛn ëë kuriwdiɛn ŋuan kuk lɛ kec raar lɔ̱ŋ kuk lɛ ben. To̱l ni kɛ Bentiu bɛ bi to̱l rɛy lɔɔkä bɛ bi to̱l ka wäär kɛ nɛ lak. Kɛ tëë tiani tëë kec raar kä Murleni. Kɛ wi̱i̱ a wi̱i̱ tëë bä raar kä Blue Nile. Kɛnɛ pucni a jɛn kuriw nɛn ŋuan kuk lɛ ben kɛ jɛ. Di nɛy kuɛth ɛ kɔn mujrimin. Mɛ ci nɛy lar ci nɛy lo̱k ɛ bi rɔ nyɔk ɛ lac kä Nathir na. Cu na yɔŋ ji̱n lar kɛ jɛ tet ɛn ɣöö bi jɔɔc rɛy nath kɛ ɣöö ji̱n thil i̱ guur. Lar kɛ jɛ tet ɛ ɣöö bi guur bɛ jɔɔc i̱ ba ji̱ ŋa̱c. Ɛ jɛn i̱ kuay li wä ciöl neeru ni Taban Dɛŋ. Thil i̱ guur thilɛ ku thuc i̱ yiɛth rɔ thi̱n. Jɛ lap mi puɔ̱ny lom mi thilɛ mi ŋäcɛ. Ni ɛ ɣöö ca i̱ rɔm wä Bentiu dhaat ji̱ Bentiu. Di kɛ ji̱ di kɛ jiö thank God. Kä di riɛm ɛ lar näk ni kɛ kɛ piny. Näk ni kɛ piny. Ciɛ yɛn ram cop. Der yɛ pal kɛ thokdu jiök na yi ji̱ Nasir majrimin. Kɔn ciɛ kɔn majrimin. Kumɛ SPLM mɔ ti̱i̱dɛ mi ci nɛy lar bi nɛy nyieenyɛ jɛ ci nɛy ko̱r ɛ wä päl. Amäni cäŋ ci mal ben a cia ŋuɔk. Thilɛ jiök mi bi rɔɔdɛ nyɔk cuël kä yɛn jiök ti ti näk naan täämɛ ti thilɛ jiök bi nyuur kä Nasir naan. Believe me or not. Ciɛ nyɔk a pɛli. Ji̱n a ji̱n jiöda. Ci nɛy laap ci riaŋ. Ci cuath ci tɛ wuɔɔk ci tɛ ciök. Ci thuk nɛn gööl ŋa̱c. Ci wä lar bä nuääri bä kɛ näk wi̱i̱ nuääri ku lɛ näk kä thilɛ dhɔr guur bi riŋ thi̱n bi wuni mi wä nɛy ɛ go̱r näk nɛy bi nɛy yi ŋuɔ̱t kɛ ŋuɔ̱t jiök. Amnistia dɛl ba yi ŋuɔ̱t ala jiök. Ɛ nuääri bi wuni. Päl kac dumɛ mɛn a ci wä det kɛ Riɛk Macar, ɛ Riɛk Macar jiök, jiök ja̱a̱ŋ nakä jɛ, nakä jɛ, nakä jɛ. Ciɛ bi lar nakä nuääri, nuääri guic kɛn kä li̱ŋ kɛn. Ni Riɛk Macar mɔ tämɛ duk näk ja̱a̱ŋ ɛ tämɛ. Ci dee tekɛ Jubɛ mɔ. Dee yi ŋot ɛ kɛn kɛn ja̱a̱ŋ dee yi näk. Kɛ thil mi nhɔk kɛn kä ji̱ ma ji̱n cuer. Cuer ba ilɔ lɛl. Ɛn ci min ca nyuɔth di nɛy. Kɛn ɛ lon nyɛ kiɛr ɛn ci nɛn. Dhol beri nan. Ɛn ci ŋa̱c wä cɛ gat accuse. Accuse inan luni wä thil cɛ luny jɔk. Ɛ jɛn lacdun yɛn diaal yɛn gan te kä Jubɛ. Thil ram mi ci lac kä yɛ. Nyɔk ɛ lär mi ŋi̱ci ŋɔak ɔ ji̱ Nasir majrimin. Ciɛ kɔn majrimin. Ɛ kɔn la deal kä government ɔ SPLM kɛ kɔn. Kɔn ji̱ Nasir. Kä thilɛ mi lɛ nɛy puɔth bi nɛy wä go̱o̱r kä raan. Ni ɛn puɔ̱ny wut mi yal mi juri jak wä lɛ näk duŋ ciɛ wä cɛ lar mëëdan wä nɛnɛ ŋar na ŋar. Kä bɛ nyiee na piny kä mä na piny. Ca wä lar rɛy bo̱kä na rɛy wec. Kä pen na ma yiëë thilɛ mi dee lat kɛ jɛ. Mëëdan ëë cɛ bɛ lat ma ca mi dɔ̱diɛn ni la cɔl i̱ slaver. Dee nɛy den i̱ slave wi̱i̱da. Bakɛ jɛ liɛn thuk kɛ näk kɛn general ja̱a̱ni bi nɛy kɛ näk bi nɛy kɛ thuɔ̱k ni piny. Cä thuɔ̱k ji̱ ji̱n Taban. But lueek ni ji̱ cuɛ nyɔk kɛ lär i̱ lar i̱ majrimin bita Nasir. Kumɛ mi cɛ lo̱k kɛ ɣöö pɛyɛ na kuɛ yio̱w kuɛ kɛ lät ni ti lät kɛ dee nyin kɔ dee kɛ ben mac. Ma ci go̱rɛ go̱rɛ kumɛ cɛ thuɔ̱k. Mën kɛ tëë luɔm kɛ mëë go̱rɛ kumɛ cikɛ thuɔ̱k. Kuak kɔ tëë mac kɛ ɣɔɔ kɔ tëë nak kɛ. Cɛ thuɔ̱k. Ciɛ kɔn jiök kiɛ rɔɔk kä ci käp kɛ yio̱w ba kɛn nyin Nasir bi kɛn kulɛ ben mac cikɛ rɔ nyɔk kac raar again kä Nasir. Ya lac cia bi nyɔk. Ci ruacdä thuɔ̱k ji̱ nyin Taban diaal. Mister Gɔɔk Kui̱rɛc. Bä rɛ nyɔk ben ji̱ kɛ ji̱ ben raar ŋä cɛ ŋɛ ci nɛn. Lakin riɛl läni kä te latdä. Cɛ nɛ wä lan ti nyɔn nyuɔn ji̱ ri, but cɛ jɛ kɛ walɛ bä loc kä ji̱. Ci wä ciet rɛɛt gat rɛ lɔaa. Ɛ kun a la näk ruac mɛ ken wä kä ŋa̱t idun ca wä lɛl ɔ kä Midwest. Ji̱n kä ji̱ America. Kam wi̱i̱ni kɛ. Wä wec ɛmɛ kɛn wec mɛ dee kɛn tekɛ tha̱a̱ŋ da̱ŋdi. Kä wec ɛmɛ kɛn wec ɛmɛ tekɛn kɛ tha̱a̱ŋ da̱ŋdi. Ŋäc kɛ. Midwest kɛnɛ South tëë tha̱a̱ŋ ni di kɛ riey nhial. New York kɛnɛ wec ɛ ta̱a̱ thi̱n cɔal i̱ Seattle, Washington. Tëë kɛ tha̱a̱ŋ di kɛ riey nhial. Kɛ ɣöö pɛl thurbil. Mi thurbil gäri ji̱n ala ɣöö wäni ji̱n. Kɛ ɣöö ŋäc jiɛ bi cop thilɛ mi latdi. Ciɛ lar i̱ ci duɔth malni gäri ji̱n nɛmɛni ɣöö ci cop cɛ ji̱ naŋ ni̱n diɔ̱k wala cɛ ji̱ naŋ ni̱n da̱ŋ rɛw wala cɛ ji̱ naŋ ni̱n ŋuan. Mi lotdi. Puɔ̱ny riɛc nhial ni kui̱ jiɛɛn ni bä ŋäl cop ɛ täämɛ tëëkɛ tha̱a̱ŋ ti kɛ nhial mi wi̱i̱ Midwest. Okay. Min dee ku lar i̱ jɛnɛ. Kɔn te kɔn tet inɛn kɔ̱kiɛn. A jɛn dhɔr in dee raan i̱ pi̱ri̱ thi̱n i̱ jɛn ku kɔn lɔ kak ɔ. Bi kulɛ cɔm la kac i̱ wanɔ la kac i̱ wanɔ la kac i̱ wanɔ jɛn gua̱a̱n dee riɛl an ɛnɛ nɔnɔ gua̱a̱m ɛ cɛn dee pak thi̱n bä wä thi̱n. Cuŋä pɛy ji̱n manager ɛ cuŋä pɛy a wa̱kɛ. Nɔmɔ göörä wä bä wä liŋ. Ɛ jɛn wec ɛ ku kɔn lɔ kak ɔ. But wec ɛmɛ yan kɛ ji̱ kɛ tet. Kä mi ca i̱ tuk thi̱n ca i̱ tuk gua̱a̱lat. Ci lat ŋual ɛ jäk i̱ wi̱c mɛ. Kɛ la wa jiɛk ni ca lath ɔ computer gat ŋual wala ila lat ɔ ki̱dɛ cɛ jiɛn mëë dan ni ba wä gua̱r thi̱n ba jɔk dɔ̱ moc ti kɔ̱kiɛn. Kalat ci pak ci lat jiɛk. No more. Biɛ lɛ wä tet dee bumɛ tet. Kɔn ci nɛy rial kä pi̱c. Ala ɣöö nɛnɛ wut ɛmɛ mi wee ben bɛ wä mut weth mi̱th weth bi nɛy wä. Ci nɛy rial kä. Kɔn da̱rɛ wä bi nɛy wä. Ca nyɛ luaak pen. Ca jiɔ cɛ duɔ̱ɔ̱r jɛ thiak ɛlɔ̱ŋ. Dee wul gɔaa ni ɣöö mi yɛ tekɛ 1 week. Kɛ ca jɛn ro̱o̱th ro̱o̱th ɛmɛ la jɛ rɛy wi̱i̱k ɛmɛ cɛ rɔ dee luɔt. Dee nɛy kulɛ wä ti ci nɛy pak. Kɔn ɛ ro̱l ɛmɛ ci kɔn ben thi̱n ɛ rɔm mi rɔ kɛ ɣöö bi lät bi duël jur bi lac di jur. Kɛ min di̱t cam kɛ min käm ci mɔɔri kɛ min lɛl i̱di. Ciɛ dee wä lɔɔth kɛ ruac kɛ ɣöö thil mi wa lɛl. Ɣän luɔtdu cäŋ cä wä. Dee kua wä mi raan ɛ puc kɛ ɣöö ci raan duɔ̱ɔ̱p bi lat. Ɛ nɛy diaal ɛ kɔn ɛ ci wä tëë ci wi̱i̱ yɛt wä luɔr kɛ thiac di̱t ni kɛn diaal kulu. Nɛy tëë wä kiet a i̱ ɣöö bui̱i̱ ba kɛn diaal kɛn nɛy tëë lɛ kum a kueth kä kɛn nɛy na kueth mi ruac na. Ti la kɔmɛn kueth kɛ yi̱ wa thil yɛ luɔt ɛ gat ɛn a i̱ ɣöö thil yɛ luɔt bɛ tɛnɛ. Ɛ kɛn diaal kɛn yɛ guic la ŋa̱c ni jɛ jɛn ŋak nɔmɔ jɛn ŋak nɔmɔ jɛn ŋak nɔmɔ kɛn diaal. Mäni kɛ thi̱n dee ji̱ wä kɛ thiac di̱t ni kɛ ji̱ a ji̱. Kiɛ dee jiök nɔ. Ruac puɔnä gɔaa ɛlɔ̱ŋ cäŋ ka̱n cop. Mi cä ruac kɛ puɔnä cä jiök ay, welcome to America. Thank you. Ɛ jɛn ɛmɔ mäni jɛn ŋäcɛ jɛ bɔ. Ɛn ɣöö nɛy ti ti tekɛ ɣöö go̱o̱r an rɔɔdɛ kä, right? Rɛɛt gat rɛl lɔa. Ɛn ken cop bɔk kä pa̱a̱t ëëdun kan wun cop pa̱a̱t ɛ waŋ wun lɛl wa näk ni naak yɛ wa lɛl wun. Wä di ji̱n luäk rɔɔdu. Mɛ latdä mɛ ciɛ jiök. I'm not a joke. Cɛn bi jumping like a monkey. Cɛn bi wä wi̱i̱ jiaath bä rɔ yor bä kac wi̱i̱ jiaath mi bä rɔ yor wi̱i̱ jiaath mi bä wi̱i̱ jiaath mi bä rɔ yor wi̱i̱ jiaath mi bä pɛn piny bä rɔ nyɔk kot bä wä jiaath dɔŋ. Ciɛ cɛn bi lat ɛn one ways. Ta̱a̱ kä one way. Cɛn bi jumping like a you. Ɛ jɛn dee lar inɔ mɔ. Thank you. Ci ruacdä thok kɛ yɛ yɛn ga̱a̱di. Bä ku wä in politically. Kɔn Nuääri. La kɔn ɛ nhɔk ni mi cop puɔ̱nydan mi ken puɔ̱nydan cop. Cɛ lɔcdan ɛ nhɔkɛ. Ɛ ruac mɛ ruac kɛn a kä Live TV ɛ. Duŋ ruac kɔn jɛn kɛ 1984. Mëë näk kɛ tuk kɔn tuɔk näkdan ni kä Yitɛŋ. Cuɛ cop kä Larɛ. Cuɛ bɛ rɛ̈t piny ni cuɛ luk in jɔk Kiir kui̱ yiër in kui̱ yiër yɛ ben pɛn piny ni kä thia̱cak. Cuɛ nyɔk. Cuɛ Kiir nyɔk ŋuɔk cuɛ wä cuɛ kɛ wä näk rɛy lɔkä cuɛ wä näk Gawäär cuɛ rɛ̈t piny cuɛ wä Bentiu. Duŋ canɛ ruac kɛ ruac ɛmɛ. Ti̱ti̱ ciɛ cikɛ thok ni wal cikɛ dee ŋot ɛ tɛm. Mëë da̱a̱ la raan ɛ ka̱p bi kudu. Bi duunɔ jal kɛ mal mal lut i̱ bar rɔ. Ba ram mɔ ba lɔ näk. A cäŋ gua̱a̱c ca näk thi̱n ciɛ ŋäc. I̱ thi̱n nakä na kɛ Tal Balak ni Tal Balak bo̱r mɛ. Kä nɛ ci kɔn ben kän la wä ya ben tiɛc kɛ dey, ya ben tiɛc kɛ dey, ca mi guk, ca mi guk, ca rɔ guäk kɛ la wä ca kör mi di̱i̱t ni nɛ. La wuɔc kɛ ni pi̱i̱ thi̱n ba yi muɔc kɛ jɛ. Kä tiɛ lul la ji̱ muac kɛ la wä bi li̱w. Thil tëk thil nɛy dee la wa yuɔr kɛ yiër. Nɛy dee kɔn la wa yuɔr kɛ yiër kɛ däp. Kɛ ji̱ gölä tëë nɛy dee nak kɛ rɛy keli tëë kɔn. Kɛ taal balakni muac kɛ nak kɛ. Ci nuɔ̱ɔ̱r ni man ni thi̱n gɔny kɛ na. La ben jiök ni cur tha̱a̱ dam mɔ la ŋa̱c jɛ kä larɛ. Mëë dan cɛ mec dan ni näk mëë nyiey nak kɛ ko̱r bar gɛr. Ko̱r thieni ba mi käm ji̱ rut. Yɔ ca yi naŋ i̱ cur thɔ ba lar ɣöö ca yɛn naŋ yɛ bil pam ba nup da̱a̱k nan kuec kɔrɔ. Kä min cɔl ma nyaŋ ba bar ji̱ la wanɛ ni waydu. Kiɛ mi ci kɛn ɛ lo̱k ba ji̱ jɛr bi kɛn i̱ cam ba cɔw ku ba kɛ tɛt piny kɛn. Kɛ ci waydu cɛ bi li jɔɔc. Nɛy tin muac kɛ kɛ taal balakni. Ci raan wä raar ca raar thilɛ mɛ gabɛr inaŋ raan thi̱n. Wa yɔr i̱ cɔw wut dɔɔr thoŋ mi. Kiɛ ba wä yɔr yɛr. Cam ŋäci rɛy tiɛ lul, tiɛ lul tu. Tiɛ lul tu. Ɛ jɛn ëë thuk na. Mëë ti jɔɔth thia̱a̱c cɛ nɛy diaal thuk kɛ gua̱na. Kɛnɛ Palaŋ, Palaŋ Church. Ɛ ca kulɛ ben cɔl i̱ Padaŋ Church. Ca na thuk thi̱n. Tiɛ lul 1 bä wä tiɛ lul 3 inɛnɛ. Ɛ kui̱c ɛ wä thaar pa̱a̱m bä cɛ lät thi̱n bä thok kɔadɛ bä cɛ lät. Ɛ jɛn lɔ kɔn a lɔ köömi näk Nuäär ku Nuäär tok ɛ dɔl ciemä pay. Ma gɔɔk gany pay tok dɔl tɛ. Ma gɔɔk gɔny, gɔɔk run dial pay tok dɔl kɛ yɛ. A cɛ bieyni kɛ ka̱m raar puɔ̱nyni. Dɔl ɛ ciemani. Ɛ cäŋ ca lɛ dap rɛy lɔɔkä. Ɛ ɣöö lät gua̱n mëëdan kä kumɛ. Ɛn ni ca la̱r ɛ ji̱ lɔa män tämɛ ŋäc jɛ lɔa. Dɔl ɛna. Nɛmɛ mëëdan ca lat. Bikɛ gua̱a̱m ci wä ca wä wuni. A thil wä nɛmɛ duŋ ji̱ keny. Nɛmɛ duŋ lɔɔkä. Nɛmɛ duŋ ka wäär ɛn ɛ la. Nɛmɛ duŋ mɛ tiɛw wuni manɛ rɔ. Manɛ rɔ ni a bi jaŋ paali bɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Liŋni ɣöö ɛ kac. Du Riek Machar. Du Riek Machar. Di Riek Machar di wä ti̱i̱r ko̱r. Ci mëë lat kɛ ti wɛy pan. Täämɛ lɛ nɛy diaal wä mat na ro̱o̱diɛn ba wä nɛn ɛ IO bi ba bi na däk piny. I̱ lo̱k kɛ IO. IO kuac lɛ lo̱k ŋa? Kä lo̱k ɛ jɛn puɔ̱nydɛ te wɛy. I̱ kɛ ɣöö lo̱k ɛ Riek Machar. Aŋa lo̱k ɛmɔ IO? Lo̱k ɛ jɛn puɔ̱nydɛ. Riek Machar bia naŋni. Bɛ te ni rɛydun na. Wuɔc kɛ jɛ kuäärä. Ɛ Nuäär bɛ te kä community Nuääri. Bɛ wäni. Tëë gua̱a̱k wëë thi̱n. Tëë ram bi ɛ joc ɛ bi ɛ jiök woc rɔ mi ca i̱ woc kuäärä. Never. Kac jɛ. Ɛ wut Nuäärä. Bɛ nyuur kä community Nuäärä. Tëë di bɛ luäŋ na bä kä community Nuäärä. Ram mëë canɛ kuany garɛ Nuääri, ram mëë canɛ kuany. Mëë cu kɔn ku lat nɛnɛ ram mɔ ci nɛ yɛ go̱o̱r. Go̱o̱r nɛ ni Riek Machar aŋa. Thilɛ ram. Kä kɔn dee kɔn rɔ luäŋ i̱di. Ɣöö mi yɛ tuɔɔk ji̱ keny bi Lɔw ben thi̱n. Mi yɛ tuɔɔk Lɔɔkä bi ji̱ keny ben thi̱n. Mi yɛ tuɔɔk a wäär kɛnɛ lak kɛ thiäŋ. Banɛ kɔn diaal ban tet kɔn nuɔk thi̱n. Tetdan cɛ kui̱. Kɔn ji̱ kui̱ kiɛɛr. Do̱o̱ da̱ŋ diɔ̱k ti. Ɛn ji̱ keny. Kɛnɛ Lɔw. Kɛ gaat wäär kɛnɛ lak ci tetdan thia̱k ŋuan kɔn kɛ ŋuan mi di̱i̱t mi ca luäŋ. Duŋdɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r ɛ nyuak kɛɛl ci ja̱ŋ dee ŋot kɔran. Ŋot ja̱ŋ kɔran today. Kɛ ɣöö kɔn ɛ ŋän ɛ ran dhɔaar ɛmɛ cien dee wee duŋ cien ɛ cie mëëdan ɛ tuɔk ɛ yɛn ɛ kä Nathir liŋ nɔ ɛ duŋ ka jiök ɛnɔmɔ ci nɛy ti thi̱n. Ɛ jɛn ɛ kual ɣä lat wut ɛ dɔaar ɛ ran. Ɛ duɔ̱ɔ̱ri nɛy ti nyieeny kɛ na tɔ̱ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti gööl ti te ni kui̱ kiɛɛr ni thɔŋ ɛmɔ ni yɔal i̱ ji̱ käny. Ala wee cärɛ mi ken mɛ ben ji̱ käny. ben Ji̱käny. Wuni. Min dee lar yɛ. Yɛn Lɔw diaal ci wä Köpɛ kɛ gaatkun kɛ mänkun kɛ nɛy ti ya cɔw kiɛ näk, nɛy ti ya män kiɛ näk. Tin rɔm kap rɛ̈t ni thil mani. Nɛmɛ wuni cuarɛ gɛy. Cɛ ci gua̱dɛ. Kä gua̱a̱ cɛ pek thi̱n nɛ jɛn gua̱a̱ ca lar gat Nyiyiël la wä jɛn Köpɛ. Thilɛ mi bäl biël kɛy. Da̱k mi bi biël kɛy bäl thilɛ. Ma liɛŋ yɛ ma kac kɛn ka̱a̱cni i̱ bi kɛn jɔk kiɛ naan nyɔk luk wä kä Nathir a duɔ̱ɔ̱p ithä. A duɔ̱ɔ̱p diɛn wä kä wä a duɔ̱ɔ̱p kuɔr. Kiɛ wä kɛ ni jɛn duɔ̱ɔ̱p jak kiɛ naan duɔ̱ɔ̱p jak ilɛ min luɔk ni jɛ luɔk ni wi̱c kiɛ nɛnɛ. Bɛ köödɛ pi̱c. A bikɛ cop kä Nathir naan. Bɛ köödɛ pi̱c. I'm sorry. Cɛn ɛ dee ri̱t nɔmɔ. Ko jiɛndiɛn kä Köpɛ lukɛn jɔk kiɛɛr naan. Wec jɔkä, wec jɔkä, wec jɔkä, wec jɔkä, wec jɔkä, wec jɔkä, bikɛ cop a bikɛ wä kɛy raar kä kuot kɛ naan. A bikɛ jiɛɛn a bikɛ cop ni dee wec buk teŋ naan, a bikɛ wec jiɛɛn a buk teŋ naan, a bikɛ cop kä Mandɛɛŋ lat kɛn ɔ. Mi wä ja̱ŋ wä cop thi̱n cä bäkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ luk ni ɛn jɔk ilɛ mi naan. Banɛ pal ala Kuoth wut jäŋ ɛ puɔ̱nydɛ. Min kualɛ ŋa̱c ɛ ruac kacä kä jɛ. Puɔl Nɛŋ ken mi nyieny kɛ Nuääri. Ɛ jɛn nɛn kööri nɛmɛ. Kui̱ jɛ Nuääri wäkɛni kui̱ lɔtdɛ. Thank you. Kui̱ jɛ Nuääri wäkɛni. Lɛ kɛn ɛ nyieny kɛ na di kui̱ jɛ. Ni ɛ cäŋ ba yuɔth thi̱n ɛ ko̱r ɔ bɛ kui̱ jɛ ɣöö tëëkɛ Köpɛ bɛ diw ni yɛ tëë nhial. Mi wëë rɔ yuɔr nhial. Bɛ rɔ loc ciek wut ëëdan. Wut ëë ca jiäk kä Pajut. I̱ ci thar rɔɔdɛ loc la lɛt mi kuac mi yiëë yak. Ŋot wi̱cdɛ raan. Ɛ jɛn bɛ loc rɔɔdɛ mɔ kä thil gua̱a̱th bɛ lɛ wä thi̱n ba liɛl wut näk ni ɛ gua̱a̱m. So dee jiök ɣöö nɛnɛ wuni ka̱pni rɔ. Ruacnɛ ka̱pni kɔn. Ruacnɛ rɔ talponi. Ruacɛ, ruacɛ. Ŋa̱cɛ mɔ bi ben ni yɔɔ, ŋa̱cɛ mɔ bi ben ni ruun ɔ, ŋa̱cɛ mɔ bi ben ni wäär mɔ. Ŋa̱cɛ jɛ ka̱pnikun. A jɛn dee lar kɛ kui̱dun nɔmɔ. Yɛn Lɔw tin ci riɛk ɛmɛ nɛn ɛ täämɛ. Tëë ram biɛ lar kuecɛ. Tëë wut mi ci ruac lat kɛ duɔl ëë ci kɛn wä duɔl kui̱ yiëër kɛ jɛ. Ɛn ni tëë män ni lat wä dee na wä kui̱. Mi ji̱n ciek mi dee wä kööbɛ thiec män dee bä raar. Wä la ciek ɛ luɔm kɛ wuni jɛn dhiec bɛ li̱w tɔwali. Min wi̱i̱ go̱o̱r kui̱ yiëër ɛ di̱t ŋu. A yi Kuoth i̱ luäk a ca yi gɛr ɛ bo̱o̱r yi ben kui̱ yiëër. Ji̱n ɛ ji̱n dɔ̱r. Mi go̱o̱ri ni wä rɛy diecni. Cuɛ moc kan kan. Gaat ku beny ni kɛ piny kɛn ni wer kui̱c. Ba yi wä luɔm kɛ tuut ɛ. Mi wi̱i̱ ken ɛ ken li̱w. Cäŋ wi̱i̱ yiet nyɔk ŋuɔk. Ciɛ bi nyoth kɛ yatdun ɛ rɛɛ köpɛ mɔ cä rɔ bi nyɔk loc thi̱n bɛ ciɛ ba yatdun ɛn. Cu mɛn kɔ̱kiɛn cukɛ tiɛth mi go̱o̱ri luɔm ja̱a̱ni. Kac ni yiër ji̱n kɛ ruaadu. Beny ni gaat beny ni kɛ wut. Werɛ. Ɛ jɛn ɛmɔ. Min dee nyɔk ma thi̱n jɛn ɛ. Tëëkɛ warɛga mi nɛn pan. Kä PG Macar. Kɛnɛ dhol dhɔaarä mi duŋ tiit. Mi cɔal i̱ Cäŋ Kuɔth Dep. Ɛŋu lo̱k yɛn ɛ wä Kim Jɔak? Ci ji̱n Cäŋ Kuɔth. Ŋu lo̱k wä Kim Jɔak ɔ? Kim Jɔak ran Nathir. Ji̱n kä Nathir. Ji̱n kä Dep te wän kä Nathir. Kä Nyariɔk. PG Macar ɛ wut Bentiu. Raan tekɛ tɛr kɛ Gatguan Kuec Wec. Dɔ̱ŋ dee kɛ te tɛr kɛnɛ Kim Jɔak. Di rɔw mathin. I̱ bia wä gööny ɛ kumɛ. I̱ kɛ tuaar ɛn kɛtdɛ. Tuaar ɛn kɛt Kim Jɔak ɛ bɛ kɛ nyɔk ɛ rep again. Bɛ rep ni kɛ again. Gɔanyɛ jɛ. Ji̱n mi cieŋ ciɛ wä lɛ näk Kim Jɔak bi wäni. Kɛ ɣöö ciɛ lɛ näk ji̱n kɛ tetdu ci wä gööny ni ɛ kumɛ. Mi la tuari tëëkɛ tuari ku ti kɛnɛ. Kä jɛn mi tuarɛ tëë tuarä kɛ ti käni. Wi̱i̱ rɔ mat kɔr pi̱i̱ ji̱ Macar ci yɔ̱ŋ da̱r gua̱mɛ. Ma gat dämaar ma di ji̱ luäk ma dhɔr gual te wer cɛ thuɔ̱k thil ram mia̱thin. Ci guur li̱w, ci gat dee li̱w, ci dɛŋ li̱w. Amäni ɛ gua̱l lendun i̱ di̱i̱t bä dɔ̱ŋ cɛ ŋoth thi̱n ɛ täämɛ kɛ ɣöö ca ro̱l buathni. Kä ro̱l wurä dɔ̱ŋ cä ŋoth thi̱n ɛ tëkɛ. Bi rɛ ban jiäk ala cuɔ yin gɔny gɔny ina ram duun ɛ tuar kɛ tuar ɛ dee riɛw gɔny di rɛw mat kä ram mi dɔ̱diɛn mi raan kui̱ wec. Kɛ kɔn Nuääri. Lakin ji̱ Bentiu cikɛ duɔth Bentiu kɔn ka ji̱ keny canɛ ben ji̱ keny. Kɔn ji̱ kui̱ kiɛɛr. Di rɛw matdɛ. Ɛ wäl na li̱w mëë pay jiɛn wanɛ mɛ wi̱i̱ wi̱c ci wä wi̱c kɛ ɣöö ci dee bä li̱w dee wä ca wä näk. Ɛ kumɛ wä yɛn na gɔny thi̱n ci yɛn kumɛ näk dee. Cäŋ Kuɔth. Ɛ kumɛ mëë näk dee. Kä kuany Lual Tha̱a̱ŋ di̱t wä thi̱n. Ɛ cäŋ jiɔam wen ɛ ciekɛ ni ji̱ cual kɛ yio̱w. Cual leny dee tɛ̈wɛ. Ɛŋa lar ɛmɔ? Mi ci wä thi̱n ca juŋ yɛ ci dee wä werkɛ bi min go̱o̱r thi̱n biɛ wä jek. But ci dee rɔ dee wä ri̱t i̱ luny jɔk. I̱ bi Nueeri kɔ̱kiɛn kä ji̱ Nathɛr i̱ bikɛ ben wä gɔny wi̱i̱ kä gɔny ja̱a̱ŋ i̱ bakɛ wä käp. Dhol yɔl i̱ ki̱n jɔak cäŋ wa käp. Kɛ ɣöö ca ji̱ ŋa̱c ca warɛgaknan ca jiäkä raar ɛn ɛ buɔt ɛ cɛ nɛn. Ɛn ɛ buɔt ɛ cɛ nɛn. Dhol yɔl i̱ ki̱n jɔak cäŋ wä duɔ̱ɔ̱r jek kä Nairobi. Ŋäcni ɛ ca bä go̱o̱r ji̱ gɔal tɛ̈w diaal puɔ̱nyni ba ji̱ go̱o̱r gua̱a̱th ti̱thi̱n ɔ wa ji̱ jek ba ji̱ ŋot thil ram bi ruac ji̱. Thil ram go̱o̱rä kɛ ji̱ gɔal te wär. Go̱o̱rä ni puɔ̱nydu mi kui̱ci lia̱a̱. Mi kui̱ci lia̱a̱. Ɛ jɛn gua̱a̱m bi lia̱a̱ ŋa̱c thi̱n. Kɛ ki̱n thilɛ gua̱n gak raan cä rɛm ɛ jäl ɛmɔ thil i̱ gua̱n gak raan pi̱i̱ ji̱ Macar. Cɛ rual kɛ nɛy diaal in tueeri ciɛ jɛ. Kɛ luekä jɛ kä cä na liŋ. Ji̱n min dee la̱ri woc rɔɔdu kut pi̱i̱ ji̱ Macar. Pi̱i̱ ji̱ Macar cu rɔ nyɔk kɛ ta̱a̱ kutdɛ. No, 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 no. Cu rɔ nyɔk kɛ ta̱a̱ kutdɛ, wä rɔ kutdɛ. Ni ji̱n thia̱a̱c di̱t ni mi na gɔny kä Nathɛr. Wër rɔ gɔny ni na kɛ puɔ̱nydu. A ca bä wä dɛɛr yɔ ɛ i̱ wä jälɛ kɛɛl kɛnɛ pi̱i̱ ji̱ Macar kä Bentiu. No. Ciɛ jɛ. Kɛ ca ram mi moc kɛ lɔcdɛ. Ca ram moc kɛ lɔcdɛ lueekɛ ni ji̱. Ŋa̱cɛ puɔ̱nydu jiɛn kä Amerika ŋuamɛ kä ŋa̱cɛ guur ni wi̱c mɛ mi ni ben te kɛɛl kä Amerika ŋuamɛ. Ŋa̱cɛ kä gat tɛ̈w diaal, ŋa̱cɛ gat deet, ŋa̱cɛ gat dɛŋ. Kɛ jɛn puɔ̱ny nɛn dɛp. Mi ci rɔ lo̱c jäk la cuɔ yiin mi jɛn bi na näk. Wi̱i̱ ji̱ Nathɛr wi̱i̱ kä nyɔk ɛ näk again. Woc rɔɔdu kut pi̱i̱ ji̱ Macar. Kɛ Nathɛr tëëkɛ thia̱a̱c di̱t ni wal ji̱ la thia̱a̱c di̱t ɔ. Tëë nɛy la na näk thi̱n ɛ Nathɛr. Ti kɔk na näk ɛ jalap. Mi ci rɔ lɛl wi̱i̱ na kɔk ɛ ja̱a̱ŋ. Woc rɔɔdu kut pi̱i̱ ji̱ Macar ba i̱ wä jek kɛ jekdu. Kɛ thia̱a̱c di̱t Nathɛr. Ca pɛn piny baŋ. Cäŋ ya jek i̱ go̱o̱rä jɛ mɔ la ja dhil ni piny. Nyɛ wi̱du ciɛ dee car. Dee mɛ jiɛn ɛ jiɛn wi̱c mɛ kä Amerika. Kä mɛ naŋ ɛ ŋu ciɛ wec. Ɛn i̱ wec mɛ naŋ ɛ mɛ wec jäk lia̱a̱. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɛ kɛn ɛ näk ɛ. Ma ciɛ dui̱r kɛ duer mi jiääk ma gat mar. Cuɛ loc, cuɛ loc. Thank you. Jɛn gua̱a̱r di pek thi̱n nɔmɔ ɛn däman nu rɛy cu.